lagi di Radara Channel. Hari ini saya mau memasak udang sambal tempe. Di sini saya sudah siapkan bahan-bahannya, yaitu udang, beri sedikit garam, kemudian bumbu halus untuk sambalnya ada tomat, cabai merah, bawang putih, dan bawang merah. Kemudian 1 blok tempe, garam secukupnya, dan sedikit gula pasir. Nah, untuk langkah yang pertama saya akan potong dulu tempenya. Sudah saya potong kecil-kecil ini. Selanjutnya kita lanjut dengan menggoreng. Kita panaskan minyaknya dulu. Kalau minyaknya sudah panas, kita goreng tempenya. Sambil kita tunggu tempenya matang, kita siapkan bumbunya. Udangnya juga digoreng sebentar aja. Sambalnya sudah jadi, sudah di blender, tinggal kita tumis. Udang sama tempenya sudah kita goreng. Ya, tinggal kita tunggu masak sambalnya dulu. Selanjutnya kita panaskan minyak dan kita tumis bumbu yang sudah dihaluskan tadi. Sedang kita tumis, jangan lupa terus diaduk. Kita masak sampai benar-benar kering dan keluar minyaknya. Ini hampir masak ya. Kita beri garam sama gula tadi. Terus kita aduk, ini diaduk terus perlahan-lahan, karena kalau nggak diaduk ini takutnya gosong. Sudah mulai keluar minyaknya, kita aduk sebentar lagi. Sudah seperti ini, sedikit menggumpal seperti ini, kemudian udah keluar minyaknya. Ini sudah cukup ya, sudah bisa kita matikan apinya. Ini sambalnya sudah jadi. Kan udang sama tempe yang sudah kita goreng tadi. Oke. Ini kemudian kita aduk rata. Ini sudah jadi. Ini sudah jadi. Nah, ini dia udang sambal tempenya sudah jadi. Selamat mencoba. Jangan lupa like dan subscribe ya.